itu kita bakal ajak nyanyi bersama dulu. Benar. Ada yang tahu lagunya Bungan Hati? Tahu? Kalau ndak tahu, nanti kita rubah menjadi Bungan Sandat. Kalau tidak tahu Bungan Sandat, nanti kita rubah menjadi Bungan Deposito. Tuh, tadi, Mas, ya. Mau Bungan Hati dulu? Oh, mau. Kita sudah dapat penonton satu. Wow. Ayo, bergoyang sama kita, ya. Kita bergoyang. Bungan. Siap, Bungan. Ternyata tuni pentas ogoh-ogoh, jani teka. Oh, dah, dah, dah. Asik. Jangan, Len. Ini mau ini juga, Pak. Nanging kenehé sing yakin, ulian beli sadar tekén keadaan. Sing mungkin adinya hidup melarat. Ayo! Kita goyang sama-sama, nyanyi bareng. Ada yang nyanyi. Nyanyi sama-sama. Yo! Saya. Yang mau hadiah silakan di sini. Kita punya satu buah kaos. Pantes. Tanya dulu, adiknya nama siapa dan dari banjar apa? Adik yang pertama namanya siapa? I Madé Danendra Kayangan Nugraha. Nyén, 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 nyén. Tahu aja ada ini. Mula kéto nak. Ada ngomong gedeg basang kayak sep-sep kayak keras gogong. Mula kéto nak tabanan. Ya, ada, ada, ada. Nyén, nyén, ulang, adéng-adéngan, nyén. I Madé Danendra Kayangan Nugraha. I Madé Danendra Kayangan Nugraha. Nama panggilan? Regug. Tadi regug di jangan regug. Di jangan regug. Nih, nama panggilan siapa, sayang? Nyén kau ini. Nyén kau ini. Kayana. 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 Dari Banjar napi? Banjar Beringkit Bayu. Mana Banjar Beringkit Bayu? Oh, ada lah di semeton. Uli di Beringkit. Saudagar sampi nih. Itu ija. Ija Banjar Beringkit. Ditu di samping Banjar Berangkat. Oke, yang kedua siapa namanya, sayang? Siapa? Hah? Arta Sedana Putra. Panggilan Sedan gitu. Panggilan siapa? Mang Arta. Oh, Mang Arta. Dari banjar mana? Banjar Selambawa. Selambawa. Oh, dijan selan lantang itu. Sing kéto konsepnya, mula ada dari banjar kita. Coba yang ada bawah kan ada lantang. Oh, ini dari desa tetangga berarti nih. Iya. Wah. Kita nih ngoyong di selan bawah, lan uit ia di selangkangan. Nih, oh, benar. Nah, uit ia. Benar. Dari selangkangan dia bilang, "Aku keluar." Makanya selan bawah. Oke, kita punya pertanyaan. Pertanyaannya adalah yang bisa jawab langsung angkat kaki dari sini ya. Eh, angkat tangan. Angkat tangan. Oke. Ya. Pertanyaannya apa? Di mana? Siapa? Dan bagaimana? Apa tema dari Kukuh Fest yang pertama ini? Bisa nggak jawab? Ada dulu, ada. Dari sini, dari sini. Ah, jawabannya apa? Apa jawabannya? Kerasa gati kerasa. Apa tema dari acara Kukuh Fest? Festival ogoh-ogoh. Festival ogoh-ogoh. Woi, ben mani pekerengin ngalih nas jair nah. Mari culin Bang Dori nas jair nah. Iya. Oke, kita keep dulu jawabannya. Kalau kamu yang kedua, temanya apa? Jeng, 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 jeng. Weka, weka, weka. Ahepa. Ayo, kamu nggak tahu ya, sayang ya? Dulunya, dulunya. Nyerah, nyerah. Oke, kita ada pilihan untuk telepon saudara atau kita bisa lewat penonton. Dulunya adik ini sangat pintar sekali. Tetapi setelah datang ke Kukuh Festival, kepalanya terbentur dengan monyet. Kita hitung sampai 10. Kamu sama kamu, silahkan tanya sama siapapun yang ada di sini ya. Kalau tahu jawabannya langsung ke sini. Siap. Kita hitung sampai 10, siap. Satu, dua, tiga, lari. Cari tahu. Satu. Takonang, takonang, takonang. Dua. Tiga. Empat. Empat. Ya. Apa? Ulangi. Samuhita Samadhi. Oke, pintar sekali, Samuhita Samadhi. Benar? Aro kalah ibu, Bung. Eh, ini Bu pasrah nih. Sebentar. Iya nih metakon dan pelih gue sih. Ini dua kemu metakon sih bapak. Eh, bu pasti nawang. Eh, kemu metakon. Eh, apa temanya jadi? Eh, Eh, masaut, masaut dadong nih. Dadong nawang sih. Eh, yén dadong takonin gaya helikopter ngora bisa. Gaya helikopter apa? Yén dadong kan kéné yén negak. Benjep bangun pasti gaya helikopter kéné. Kan mara nawang ya dadong. Eh, tapi nak yo menghargai lahir. Engkén. Ini bisa lahir uli ditu. Heeh. Nah, lahir uli ditu. Kan ya kemu laku kawitan masing-masing. Ternyata kawitannya gedena ilmu. Oke, karena ini adalah siapa cepat dia dapat. Benar. Maaf sekali adik ya, yang dapat adalah ini dia. Terima kasih ya. Silakan kasih tepuk tangan dong. Ya. Bilang terima kasih. Dan saya salut dengan Kayana, ya. Biarpun dia kalah, tapi dia tetap mengapresiasi temannya yang menang ini. Benar. Salut. Salaman dulu, salaman dulu. Generasi yang ada di Kukuh, dong. Ya. Oh. Ini caranya.